Noche. Es una noche más. Una noche más. 29 de marzo, 8:20 de la mañana. El bebé sigue dormido. Se despierta de vez en cuando porque sus propios ronquidos lo despiertan. Está boca arriba. El bebé disfruta plácidamente de su estancia. Hotel Presidente Iztapa, Zihuatanejo. Pero vean nomás, el bebé ya no roncó. Cuando ronca, hasta se despierta. Ande cabrón. Este es un pinche helicóptero. Un helicóptero a punto de desvielarse. Vean nomás qué intensidad. Esto va a subir de tono con esta posición. 1, 2, 3, ahí viene, preparándose. ¿Dónde cabrón? Ya no quiso. Como que no respira bien, no le entra el aire. Ay, Dios mío. Ya está más tranquilo. Hay que cambiarle pues para irnos